Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou taaih bun nyei waac. Zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, oix zuqc dongh Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu faaux mbong-aiv zunh doz. Naaiv se yiem Matv^taai da'5 zaang da'1 taux 12 yiemc. Matv^taai da'5 zaang da'1 taux 12 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu buatc mienh ndongc naaic camv, ninh ziouc faaux norm mbong mingh zueiz jienv. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac daaih yiem zunv. Yesu ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv, Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv you-nzauh. Hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Oix zuqc korv-lienh mienh, laangz zoux longx bun laanh, oix zuqc guangc laanh zoux dongh laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv zoux Tin-Hungh, dongh Giduc guangc nyei. naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc Ziouv Yesu buang waac nduoh nyungc jauv. Se gorngv haaix dauh mienh nyei hnyouv, haaix dauh mienh nyei maengc maaih naaiv nyungc eix nor, za'gengh longx haic, oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Naaiv deix nduoh nyungc jauv se dongh naaiv, mbuo gorngv liuz ninh nyei waac aqv dangh mbuo aengx porv mengh deix eix leiz. Da'yietv nyungc se hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc se youh nzauh. Da'faam nyungc se hnyouv suonc. Da'feix nyungc se ngorc zoux horpc Tin-Hungh. Da'hmz nyungc se korv-lienh mienh. Da'luoqc nyungc se maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Da'cietv nyungc se kuinx i bung mienh horpc hnyouv. Da'betv nyungc se zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Da'juov nyungc se weic Ziouv Yesu zuqc mienh zoux doqc. Naaiv nzunc mbuo aengx daaux nqaang juangc jienv gorngv deix eix leiz. Da'yietv nyungc se hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Qiemx zuqc Tin-Hungh se dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei. Hngongx nyei mienh yaac qiemx zuqc, guai nyei mienh yaac qiemx zuqc, jomc nyei mienh yaac qiemx zuqc, butv zoih nyei mienh yaac qiemx zuqc, longx nyei mienh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh, butv baengc nyei mienh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh. Dongh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh se maaih zoqc deix nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se maaih camv nyei. Maaih camv nyei yaac sienx longx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei. Mv baac za'gengh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh nor, mv maaih camv ndongc haaix. Dongh naaiv nyungc mienh nor, ninh zoux haaix nyungc ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh. Ninh ganh maiv banh zeic, ninh ganh mv maaih qaqv, ninh ganh mv maaih cong-mengh, ninh ganh maiv haih zoux maiv cuotv. Se gorngv ninh zoux duqv cuotv nyei, mv baac se gorngv maiv zeiz zoux weic Tin-Hungh nor, se maiv zic zinh. Dongh naaiv nyungc mienh nor, haaix zanc ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Haaix zanc ninh yaac hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh. Haaix zanc ninh yaac bangc jienv Tin-Hungh yiem. Naaiv nyungc mienh Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh gorngv, ninh oix duqv njien-youh weic zuqc ninh duqv Tin-Hungh zoux ninh nyei Ziouv gunv ninh. Da'nyeic nyungc se youh nzauh. Naaiv nyungc youh nzauh yaac oix zuqc nzauh taux Tin-Hungh nyei jauv, se nzauh taux mbuo ganh maiv haih zoux horpc Tin-Hungh, nzauh taux mbuo ganh maiv haih nitv Tin-Hungh, nzauh taux mbuo maiv haih zoux longx, nzauh taux mbuo maiv haih zoux kuv sic, nzauh taux mbuo ganh maiv hiuv Ging-Sou, mbuo ziouc njiec qaqv nyei zaah Ging-Sou. Se maiv zeiz nzauh butv baengc nyei jauv, se maiv zeiz nzauh zinh nyaanh nyei jauv, se maiv zeiz nzauh jiex zeih auv jiex zeih nqox nyei jauv, se maiv zeiz nzauh seix zaangc nyei jauv. Naaiv nyungc nzauh se dongh mbuo nzauh daaih mbuo ziouc oix lorz Tin-Hungh, oix nitv Tin-Hungh, mbuo njiec qaqv lorz jienv Tin-Hungh mingh wuov ndaangc hnangv. Naaiv nyungc youh nzauh nor, Ging-Sou laengz jienv waac bun mbuo gorngv, Tin-Hungh oix tengx mbuo jaiv nzauh. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo jaiv nzauh nor, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh gu'nyuoz aqv. Jiex mingh taux da'faam nyungc se ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaiv nyungc hnyouv yaac za'gengh longx haic. Tin-Hungh oix bun ninh duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv nyungc mienh zoux nyei sic nor, ninh kungx nzauh heix zoux dorngc Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic se gorngv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, maiv gunv mienh maiv a'hneiv ninh, mv baac ninh maiv benx haaix nyungc, ninh zoux jienv mingh aqv, weic zuqc ninh oix zoux horpc Tin-Hungh. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Se gorngv ninh nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic maiv horpc daaih nor, ninh ziouc tengx ninh mbuo mbenc sic. Ninh tengx ninh mbuo mbenc, ninh yaac maiv bouc ninh nyei hmuangv doic. Mv baac ninh zoux daaih baengh nyei bun ninh nyei hmuangv doic caux ninh nyei jiu-baang doic hnangv. Maaih deix mienh dongh dorh jiu-baang nyei mienh, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv maaih hnyouv ngorc zoux horpc Tin-Hungh nor, ninh mbuo hnangv naaic tengx mbenc sic, ninh nyei hmuangv doic caux jiu-baang maiv horpc nor, ninh mbenc sic nyei ziangh hoc ninh oix bouc ninh nyei hmuangv doic hnangv, mv baac zatv jiu-baang doic. Naaiv se maiv zuqc aqv. Jangx jienv oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh laengz jienv waac longx haic bun mbuo. Tin-Hungh gorngv, dongh maaih hnyouv zoux horpc ninh nyei mienh, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv njien-youh. Tin-Hungh yaac oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Jiex mingh taux da'hmz nyungc. Da'hmz nyungc se korv-lienh mienh. Naaiv nyungc korv-lienh ninh yaac maiv zeiz zoux daaih longc mengh dauh, maiv zeiz zoux daaih bun mienh ceng. Ninh buatc mienh jomc, ninh ziouc jangx zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mienh, ninh ziouc korv-lienh mienh aqv. Buatc mienh butv baengc kouv, ninh yaac jangx zuqc Ziouv Yesu yaac korv-lienh butv baengc nyei mienh, ninh yaac maaih hnyouv korv-lienh mienh. Buatc mienh ndortv naanc, ninh jangx zuqc Ziouv Yesu korv-lienh ndortv naanc nyei mienh, ninh yaac korv-lienh ndortv naanc nyei mienh. Ninh buatc guh hanh dorn, buatc guh hanh sieqv, yaac haiz korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih die maiv maaih maa goux ninh mbuo. Weic zuqc Ziouv Yesu yaac korv-lienh naaic nyungc mienh. Hnangv naaiv weic ninh maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, ninh ziouc zoux longx bun ninh mbuo, dongh ninh maaih nyei ga'naaiv. Wuov deix maiv maaih, ninh yaac taan deix ninh nyei ga'naaiv bun ninh mbuo. Buatc mienh jomc kouv, mienh maiv maaih nyanc maiv maaih hopv, maiv maaih lui-houx zuqv, buatc mienh butv baengc maiv maaih ndie nyanc, se gorngv ninh maaih nyei, ninh yaac taan deix ninh nyei bun ninh mbuo. Naaiv bun cing gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei. Jangx jienv oc. Naaiv nyungc korv-lienh se maiv zeiz zoux daaih longc mengh dauh, maiv zeiz zoux daaih bun mienh ceng. Mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Ziouv Yesu hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, mbuo ziouc oix hnamv mienh yaac korv-lienh mienh. Tin-Hungh laengz jienv waac bun naaiv nyungc mienh gorngv, korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh yaac korv-lienh ninh mbuo. Jiex mingh taux da'luoqc nyungc. Da'luoqc nyungc se maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh maaih cing-nzengc nyei hnyouv nor, ninh zungv maiv hnamv pienx mienh, ninh zungv maiv hnamv nyanc mienh nyei m'nqorngv, ninh maiv hnamv suiv mienh nyei ndeic-nqenx. Ninh maaiz ga'naaiv fai maaic ga'naaiv fai, ninh yaac maiv pienx mienh nyei nyaanh. Ninh yaac maiv hanc mienh nyei auv, yaac maiv hanc mienh nyei nqox, maiv hanc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Yiem ninh nyei hnyouv ninh maiv hnamv taux zoux waaic nyei jauv, mv baac haaix nyungc yaac oix zoux longx, oix zoux horpc bun dauh dauh. Laih hlopv nyei jauv, maiv luonx horngc nyei jauv ninh simv taux nzengc. Naaiv se dongh maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh yaac maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh gorngv, naaiv nyungc mienh oix maaih njien-youh aqv, weic zuqc ninh oix duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv haaix dauh duqv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac a'hneiv nor, wuov dauh ziouc njien-youh aqv. Aengx jiex mingh taux da'cietv wuov nyungc, se kuinx i bung mienh horpc hnyouv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, maaih deix ziangh hoc mbuo buangh zuqc i dauh mienh mborqv jaax fai nzaeng jaax. Maaih deix ninh mbuo ganh gorngv dangh nzaeng dangh liuz aeqv, baac aqv, haih guangc duqv nqoi nyei, maiv zuqc mborqv jaax. Mv baac maaih deix za'gengh maiv haih guangc maiv njiec, wuov dauh yaac ciouv, naaiv dauh yaac ciouv, gunv nzaeng, gunv qiex jiez jienv mingh, gunv nzaeng, gunv nauc hlo, ninh mbuo i dauh za'gengh haih mborqv jaax aqv. Dongh mborqv jaax fai nzaeng jaax yaac maaih ziex nyungc jauv. Maaih deix laaix fu'jueiv nyei faix-fiuv sic hnangv, ninh mbuo yaac nzaeng jaax daaih haih mborqv jaax nyei. Maaih deix se laaix gaqv zaeqv nyei jauv. Biauv-ziouv mingh lorz nyaanh, ninh yaac haih zoux ciouv haih hemx mienh nzaeng jaax cuotv daaih yaac maaih. Maaih deix laaix nzaeng auv nzaeng nqox, nzaeng jiex zeix auv jiex zeix nqox yaac maaih. Maaih deix se laaix hopv diuv nquin daaih nzaeng jaax mborqv jaax yaac maaih. Maaih deix se laaix nyanc waaic nyei ndie-biouv daaih nzaeng jaax mborqv jaax yaac maaih. Maaih deix mienh yaac za'gengh maaih hnyouv oix buatc mienh zoux horpc. Ninh mbuo yaac za'gengh maaih zingh nyeic tengx i bung horpc nyei. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo buatc mienh maiv horpc, buatc mienh nzaeng jaax mborqv jaax, ninh mbuo za'gengh haiz nzauh nyei, maiv kuh yiem yietc deix. Ninh mbuo ziouc mingh kuinx ninh mbuo i bung horpc hnyouv daaih. Maaih hnyouv oix bun i bung horpc hnyouv nyei mienh nor, buatc mienh da'hauv, buatc mienh nzaeng jaax, buatc mienh i bung maiv horpc fim, ninh mbuo za'gengh nzauh nyei, ninh mbuo korv-lienh nyei, ninh mbuo maiv maaih njien-youh, ninh mbuo ziouc longc hnyouv mingh kuinx ninh mbuo, tengx ninh mbuo gorngv horpc. Naaiv nyungc mienh Tin-Hungh yaac laengz jienv waac longx haic bun gorngv, naaiv nyungc mienh oix duqv njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Jiex mingh taux da'betv nyungc, weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc. Yiem jaa-jaaix lungh ndiev yiem naaiv baamh gen, haaix zanc yaac maaih naaiv deix sic cuotv. Da'faanh haaix dauh hnamv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nor, ndongc haaix maaih nzunc zungv zuqc mienh zoux doqc ninh nyei. Se gorngv mienh ei baamh gen nyei orqv za'eix zoux nor, mienh zungv maiv zuqc zoux doqc. Mv baac se gorngv ei Tin-Hungh nyei eix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, zungv zuqc mienh zoux doqc. Maaih deix mbuo hiuv duqv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mingh zunh kuv fienx bun maiv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yaac zuqc mienh hemx, zuqc mienh zoux doqc. Maaih deix mbuo dorh Ziouv Yesu nyei ziangh maengc doz mingh zunh bun mienh muangx, mbuo yaac zuqc mienh zoux doqc. Maaih deix se mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac dongh wuov ei ganh nyei hnyouv zoux wuov deix sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo yaac zoux doqc mbuo fih hnangv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh Ging-Sou yaac laengz jienv waac longx haic bun gorngv, oix maaih njien-youh, yaac oix duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Jiex mingh se dongh nqa'haav laai wuov nyungc, se dongh da'juov wuov nyungc. Ging-Sou gorngv, meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc zoux doqc. Zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc nyei jauv weic Ziouv Yesu nyei mbuox nor, mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh sienx Yesu nyei mienh se dauh dauh maaih zuqc buangh jiex nyei. Maaih deix buangh gauh zoqc deix, maaih deix buangh gauh camv deix, maaih deix buangh gauh heng deix, maaih deix buangh gauh hniev deix hnangv. Se gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo ziouc za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux horpc Ziouv Yesu, zoux horpc Tin-Hungh nor, ndongc haaix zungv maaih mienh gorngv doqc mbuo, maaih mienh zoux doqc mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac mv nangc gunv, mbuo maiv sienx longx, mienh oix haaix nyungc jauv mbuo ziouc zoux haaix nyungc jauv nor, dongh wuov nyungc aqv, ninh mbuo maiv zuqc mienh zoux doqc, maiv zuqc mienh gorngv doqc, maiv zuqc mienh daanh. Mv baac dongh wuov norm ziangh hoc, dongh naaic deix mienh yaac oix zuqc faix fim. M'nziex yiem naaiv lungh ndiev maiv zuqc baamh mienh daanh, mv baac m'nziex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc Tin-Hungh daanh nor gauh maiv lamh hnamv dorngx aqv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, hlo fai faix, naaiv benx yietc nyungc nziqv ndorpc mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo caux jiu-baang mienh dauh dauh mbuo yaac caux duqv njiec nyei. Aeqv, mbuo caux ga'nyiec maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh mbuo yaac caux duqv njiec nyei. Mbuo yiem jiu-baang doic nyei dorngx mbenc nyanc mbenc hopv, mv fai yiem ga'nyiec maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei dorngx mbenc nyanc mbenc hopv, haaix dauh nyei haaix nyungc ga'naaiv mbuo yaac nyanc duqv nyei nor, naaiv bun cing gorngv, dongh naaic dauh fai dongh naaic deix, hnangv gaax ninh benx mbu'ndongx mienh nor, ninh caux ga'nyiec nyei mienh mbenc nyanc mbenc hopv, sipv mienv nyei ga'naaiv ninh yaac maiv simv nyanc jienv mingh. Caux jiu-baang doic nyei ziangh hoc haaix nyungc ninh yaac nyanc duqv. Se gorngv mbuo dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo nyei nziqv ziouc ndorpc mbuo daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo za'gengh maiv gaengh nitv Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh go haic. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo yaac maiv sienx longx. Ninh mbuo la'guaih longc nzuih sienx hnangv. Hnyouv nor za'gengh sienx fai mv sienx zungv mv hiuv. Maaih deix se m'nziex sienx nyei, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim mau. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx oix jaa hoqc hiuv Tin-Hungh gauh camv faaux, oix jaa zoux horpc Tin-Hungh gauh camv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo nyei nziqv ndorpc liuz mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, dongh jiu-baang doic zoux nyei sic gauh camv deix mbuo haih zoux duqv nyei. Ninh mbuo nyanc nyei nyanc hopv, pou-tong mbuo yaac nyanc duqv nyei. Weic zuqc maaih deix jiu-baang mienh hopv diuv, mbuo yaac maiv haih caux ninh mbuo hopv. Weic zuqc jiu-baang mienh nyanc nyei ga'naaiv, maaih deix se maiv haih caux ninh mbuo nyanc. Mv baac da'faanh dongh Ging-Sou maiv hatc mbuo simv nyei nyanc hopv, mbuo ziouc haih caux jiu-baang doic nyanc duqv aqv. Naaiv deix jauv se ndorqc bun mbuo hiuv yaac ndorqc bun mbuo buatc gorngv, mbuo za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei, Mbuo yaac gunv jienv mbuo ganh, dongh maiv horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc nyanc wuov deix mbuo yaac maiv nyanc, maiv horpc zuqc hopv wuov deix mbuo yaac maiv hopv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv haaix zanc caux jienv jiu-baang doic gorngv waac a'nziaauc nyei ziangh hoc, zueiz jienv wuov ndau gorngv, O, mienh muoz mbenc ga'naaiv daaih haaix nyungc mbuo yaac nyanc duqv nyei, haaix nyungc mbuo yaac hopv duqv nyei. Se gorngv meih benx nyungc-nyungc yaac nyanc duqv, nyungc-nyungc yaac hopv duqv nyei mienh nor, meih yaac oix zuqc nzauh taux meih ganh, weic zuqc meih maiv ei Ging-Sou. Haaix nyungc meih yaac nyanc cou nyei, la'guaih nyanc jienv mingh, maiv gaengh nitv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix nduoh nyungc jauv se maiv maaih yietc nyungc hungh hec zoux. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo jorm hnyouv hoqc Ging-Sou, tengx mbuo jorm hnyouv nyei tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Meih zorc deix yie, yie zorc deix meih. Meih orn deix yie nyei hnyouv, yie orn deix meih nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih meih tengx yie, yie tengx meih, mbuo cingx daaih haih zoux duqv deix. Mbuo aengx gorngv nzunc naaic deix nduoh nyungc jauv. Da'yietv se hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc se youh nzauh taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam se hnyouv suonc weic Tin-Hungh. Da'feix se ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh. Da'hmz se korv-lienh mienh. Da'luoqc se maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Da'cietv se kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih. Da'betv se zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv zuqc mienh hoic zuqc mienh hnangv haaix nor zoux doqc, mbuo yaac oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Da'juov se weic Yesu zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv doqc mbuo. Mienh muoz aac, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix jauv naaic, mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv nzengc. Se gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh zoux duqv nzengc nor, mbuo maiv zuqc zoux aqv fai? Mbuo caux ninh guangc aqv fai? Maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo maiv haih zoux mv duqv, mbuo maiv maaih banh zeic zoux, mbuo cingx daaih oix zuqc jaa hoqc zoux jienv mingh. Se gorngv meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, meih tengx yie daux gaux, yie tengx meih daux gaux, mbuo ganh nor mbuo maiv haih zoux maiv duqv. Mv baac se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih noic, Tin-Hungh bun mbuo haih suonc hnyouv, Tin-Hungh tengx mbuo haih zatv mbuo ganh njiec. Tin-Hungh tengx mbuo maiv ceng-hlo, bun mbuo maiv zuqc hnamv taux taaih mbuo ganh, mv baac bun mbuo jangx jienv gorngv haaix zanc haaix norm ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux daaih bun mienh haih ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zoux nyei sic oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux nyei sic oix bun mienh mangc duqv buatc mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo zoux nyei sic oix bun mienh haih taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haih hnangv naaiv zoux, mbuo haih hnangv naaiv hnamv jienv mingh, mbuo yaac haih hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo nor, mbuo zanc-zanc bangc Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo ziouc haih zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo lomh nzoih haih zuotc zoux jienv naaiv deix kuv sic mingh, bun mbuo zoux nyei weic bun Tin-Hungh haih duqv njang-laangc. Mbuo zoux nyei weic bun mienh taaih Ziouv Yesu, weic bun mienh taaih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yaac jangx jienv, se gorngv mbuo haih zoux duqv naaiv deix jauv nor, Tin-Hungh zungv laengz waac longx gau bun mbuo. Ih zanc mbuo hoqc zoux nyei ziangh hoc za'gengh kouv nyei, aqc nyei. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh laengz bun nyei waac taux aqv, mbuo duqv zipv zingh nyeic aqv nor, mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Fu-sux yie, aengx tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei. Tov fu-sux yie, aengx tov fu-sux Ziouv, tov fu-sux yie maengc bun Ziouv, yie maengc se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Yie a'hneiv fongc horc maengc zoux Ziouv nyei gong, aengx fu-sux Ziouv zoux Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou. Ziouv Yesu laengz daaih weic bun yie duqv siang